باب لا يقيم الرجل أخاه يوم الجمعة ويقعد في مكانه. ПӀаьраска дийнахьа маьждиге хьачувеча цхьа саг хьагӀоттаваь, цун метташка Ӏоха бокъо яц. Хьо воккха вале а, хьо дийша вале а, даим хьай Ӏохувшаш волаш ва, хьай цхьа моттиг хьаяле а, цига дӀатӀа а ваха, хӀа, со ва укхаза вагӀар, хьо дӀахо вала аьнна, саг хьагӀоттаваь, Ӏоха бокъо яц. Хьай моттиг йолча метташка дӀачуваьннача, Ӏоха веза хьо. قال حدثنا محمد قال أخبرنا مخلد بن يزيد قال أخبرنا ابن جريج قال سمعت نافعا يقول سمعت ابن عمر رضي الله عنهما يقول. ӀабдуллахӀ бин Ӏумара оалаш хьахазар шийна, ӀабдуллахӀ бин Ӏумара йоах, Даьла раьза хилва цунна: نهى النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن يقيم الرجل أخاه من مقعده ويجلس فيه. Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, ламаза маьждиге хьавеначул тӀехьагӀа цхьа саг хьагӀоттаваь, цун метташка Ӏо ма ховшалаш, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. قلت لنافع: الجمعة؟ قال: الجمعة وغيرها. ПӀаьраска дийнахьа рузбане веча а, аьнна хаьттар ше. ПӀаьраска дийнахьа рузбане воагӀе а, кхыча ламаза воагӀе а бакъбарш дац, юкъара да из, маьждиге хьачувеначул тӀехьагӀа цхьа саг хьагӀоттаваь, цун метташка Ӏоха бокъо яц цунна. А нахьи, из хӀанз хьадоагӀаш дола нахьи мишта да вай? Нахьи тахьриман ма дий, Даьла Элчано ер хӀама ма де аьннад аьлча, хьарам хул хьа из, хьарам хул хьа из. ХӀана аьлча маьждиге чу а вена, цу дӀа кӀал вагӀаш волаш вола саг Ӏа хьагӀоттаваь, из Ӏа моттигера, бокъо хилац хьа, бокъо хилац хьа. ТӀаккха цудухьа дукха мел болча Ӏаламнаха из хьарам да аьннад, из хьарам да аьннад. ХӀана аьлча цхьа а, шиъ а, кхоъ а хьадис доагӀа: لا يقيم أحدكم أخاه من مجلسه ثم يخالفه إلى مقعده ولكن ليقل افسحوا. Маьждиге хьачуваьнначул тӀехьагӀа цхьаъ хьагӀоттаве, цун метте Ӏо ма халаш. Но амма бакъда хьайна моттиг йийца Ӏоха, вежарий, кӀезига шо дӀа-хьа таӀаре, ламаз дергдар аз, Ӏоховргвар со алалаш. ДӀа-хьа таӀалаш, саг хьачуваьлча моттиг дӀа-хьа лелаш, вӀаший мукъа вахараш декъе, хийра моттиге ма йитталаш аьнна. Масала, маьждиге нах хьачубаьхкарий, а дехьа-сехьа иштта массанахьа Ӏо ца ховшаш, разбросанно, мишта ховш беза из? Эггара хьалха боагӀараш хьалхара мугӀ хьалвала беза цар, шоллагӀа боагӀачар второй ряд хьалъеза еза, кхоалагӀа боагӀачар третий ряд хьалъеза еза, иштта Ӏоховша беза уж. Адаб из да цун. ХӀара моттиг ламаза дӀаоттача хьисапе, дӀа ламаза хьагӀайттача кегабала беза боацаш кхыметтел, мугӀараш юкъе, шин сага юкъе моттиг ца отташ, хӀара хьавоагӀаш вар цхьанне юхе Ӏоховша, иштта дӀабаха безаш ва из. Эггара хьакъ долаш вар малагӀа вар ва магӀен? Эггара хьалха хьавенар ва-кх. Вот иштта я цун оамал, цун моттиг. Цудухьа кхы-кхы саг хьагӀоттаве бокъо яц, кхы-кхы саг хьагӀоттаве бокъо яц.